To keep it holy. Selamat pagi serta selamat hari Sabat ngagai semua ke bisi mendingka kami ba kebaktian online Sabat tu. Sabat tu ianya Sabat ketujuh dalam kuarter 2 2021. Begulai enggau aku, Marvalina, deka ngiring dalam acara kebaktian kitai sehari tu. Kitai deka ngepunka sesi sekolah Sabat enggau lagu puji-pujian ia ti deka diiring saudari Felicia ngau Pastor Delkens. Udahnya kitai deka ninga berita mission ia ka dibacha oleh Pastor Bruce Baun. Lalu kitai deka begulai ngau Pastor Andrew Ganya dalam pelajaran sekolah Sabat. Datas bukit kejau bisi siti regang tanah mayuh amat pemerinsa. Aku sinu merning Yesus ti digantung ngelepas mensia ari dosa. Aku rindu regang kelama kin meh ku nikau semua dosa. Lalu ku megai rat regangnya ngulihka mahkota di serga. Regang ti dikeduan semua orang dunia nya meh mata atiku semua. Laban domba Allah ninggal mulia serga ngenatka semua pemerinsa. Aku rindu regang kelama kin meh ku nikau semua dosa. Lalu ku megai rat regangnya ngulihka mahkota di serga. Ati atas regang titik darah Yesus nadai agi ngelui darahnya. Laban di atasnya Yesus parai merinsa tegal ngampun sucikan semua. Aku rindu regang kelama kin meh ku nikau semua dosa. Lalu ku megai rat regangnya ngulihka mahkota di serga. Tajuk berita mission kita pagi tu ianya Nyali Beras Ngau Gula ari negara Colombia. Sekedak nembiak ke sekula ba universiti nya begunaka lebih mayuh agi bantu ari sida ke bukai. Siti contoh ke manah diatu ianya Beatrice ke bisi dua iku anak. Tiap kali iya nulung, iya besampi udah nitihka chara Jesus nyingkau orang. Iya bisi udah macha jaku Ellen G. White nerangka chara Jesus bekerja dalam bup The Ministry of Healing, lambar 143. ti madah, Chara Kristus aja ti deka meri pemujur dalam pengawa nyingkau orang. Seduai neruska sembiang sereta belajarka Bup Kudus, lalu anak lelaki Beatrice ke berumur 12 taun enggau anak indu iya ke berumur lapan taun mega dibaptisa. Bala nembiak bukai ke sama nyewa dia mega datai enggau belajarka Bup Kudus sekali seminggu, lalu pemayuh sida nya betambah nyadi 30 orang. Udah nya, bisi siku nembiak lelaki ke belajar ba universiti datai ngagai Maria minta tulung iya. Iya minta kasih ngagai Maria nyempulang iya ngagai opis universiti jadi pengering bulu iya lebuh iya betemu enggau direktor universiti nya. Lebuh seduai datai ba universiti, direktor universiti nya enda faham nama kebuah Maria bisi enggau datai kia. Laban bala ke enggau belajar universiti pen endang nembiak universiti magang, ko iya. Universiti pan ngasuh sida ngena dewan ke endur nembiak belajar. Iya nya siti palan ti tebuka ti bisi perambung enggau bangku. Laban rumah nya nadai bisi pintu enggau dinding, bala nembiak bukai madah meda sida begempuru lalu sekeda nya enti sida mega ulih datai belajar. Ari iya, grup nya betambah ngagai 40 orang nyengkaum tiga iku pengajar universiti. Maria gaga ati meda Rosa udah nyerahka ati iya ngagai Jesus. Dalam timpuh tiga taun sekumbang grup tu belajar Bup Kudus, Rosa meh orang ke lumur 10 udah dibaptisa. Maria madahka pemujur grup belajarka nya berindik ari nitihka chara Kristus aja. Aku nitihka chara Kristus ngiga Rosa lalu ngangauka iya. Aku udah ngena chara Kristus tu niap siku sida nembiak dalam grup tu. Sekeda ari duit pemeri Sabat ke-13 tu ila deka nyaup muka palan pengaruh pengidup ti lebih manah, Better Living Center of Influence, ba Seventh-day Adventist University di Colombia, iya nya Columbia Adventist University ke bepalan kira dua jam ngena bilun ari menua sida Maria. Terima kasih laban kita ngelanggur deka meri mayuh agi lebuh Sabat ke-13 ila. Terima kasih ngau selamat Hari Sabat. Tuhan merekat kitai semua. Selamat pagi serta selamat Hari Sabat ngagai semua kitai ke pagi tu. Iya ke enggau lalu bersama-sama kitai belajar ke sekula Sabat kitai ke pagi tu. Sebedau aku ngeneruska pelajar sekula Sabat tu aram kitai besampi dulu. Tuhan Apai kami ke diau dalam menua surga, kami minta Roh Kudus Nuan bisi enggau kami pagi tu. Alai kami tau ninga leka jaku Nuan iya nya dalam pelajar sekula Sabat kami. Ke pagi tu Tuhan, awakka nya tau muka ngelubangka ati kami, awak kami tau begulai enggau Nuan. Kami nyerah semua dalam nama Tuhan Yesus sama kami. Amen. Nyadi pelajar sekula Sabat kitai iya nya Sempekat ba Sinai dalam pelajar sekula Sabat kitai. Ba hari Sabat tu aku bediri ba Canada Hill, Bukit Canada, iya ke ba Miri. Lalu enti kita meda bisi ba belakang aku iya nya Bandar Raya Miri. Iya ke bisi ba tebing Tasik China Selatan. Nya mai kami ngagai uhh tempat tauka beach dia. Uhh nyadi laban pelajar sekula sabat kitai iya nya ngenang sempekat ba Sinai. Nyadi nya kebuah aku tu tadi lalu bediri ba siti bukit iya ke pemadu tinggi ba bandar raya Miri iya nya ba Canada Hill. Nyadi aram kitai meda ayat iya ke dikingat kitai minggu tu iya nya lebuh maya kitai belajar lebih dalam agi pasal pelajar sekula Sabat kitai. Ayat diambi kitai iya nya Pemansut 19 ayat 4. Kita udah meda utai ke udah dikereja Aku ngagai orang Israel. Enggau chara Aku mai kita baka menaur ngagai Aku Empu. Dia kitai meda dalam ayat tu tadi chukup iya dalam dimengertika kitai, di dipeda kitai, diselam kitai, disagamka kitai dalam amai. Laban Tuhan Allah Taala nyuruh kitai tadi meda lalu ngambarka. Utai ke udah digaga Tuhan Allah Taala laban tu kitai ngenang orang Ejip aram kitai enta ti ngambar aja nama utai ke nyadi ba orang orang Israel ke diau ba menua Ejip. Tuhan Allah Taala bisi ngepunka kita udah meda utai ke udah dikereja aku ngagai orang Ejip. Laban kitai nya tadi enda ulih diau din nyadi kitai enta ti ngaga gambaran kediri empu. Ku iya, Aku mai kita baka burung menaur lalu ngagai Aku empu. Nyadi enti kitai meda dalam pelajaran Sekula Sabat tu chukup iya dalam. Dalam ku ka mai kita meda siti cherita tauka bisi utai ke ditulis dalam pelajar Sekula Sabat tu cherita bisi siku orang mit. Sida iya bisi tujuh iku menyadi. Lalu siku nya tadi bebadi ba jalai besai lalu ngujungka iya masuk ba sepital. Laban ba rumah iya empu, iya enda chukup entu utai dipakai. Lalu indah utai dikena pen enda tentu chukup. Lalu enti indai iya enteri meri pemakai lalu meri nyadungka dusu tiap pagi, dia enteri ngena changkir iya ke sama. Lebuh nadai ulih ngena tauka nadai ulih irup abis, iya patut ngirup iya setengah. Enda mukai lebuh maya iya tadi masuk hospital dia iya nya tadi diberi nurse tusu lebuh maya pagi hari. Iya nya nya meh siti pemakai pagi kena iya. Lalu besai bendar changkir dikena lalu disuak ke nurse nya tadi ngagai iya. Lalu iya lantang ati bendar meda changkir nya besai tusu nya tadi pen penuh. Nyadi dia iya nanya nurse nya, Ni naka ulih diirup aku lagi? Lalu nurse nya tadi madah, Oh ku iya, irup abis ke enda ku iya. Irup abis. Oh berasai bendar lantang ati anak mit tu tadi. Lalu ku iya meda utai ke udah diberi nurse nya tadi ngagai iya. Lalu baka nya mega kitai dalam pengidup kitai nembiak nya tadi sebaka enggau nembiak mit orang Israel dulu kelia diberi peluang ngirup ai telaga penyelamat enggau naka penalam ke ulih sida iya. Orang Israel ke dilepaska ari pengidup ulun diperinsa nyadi ke penerang pengasih Tuhan. Baka nya mega pengasih Allah Taala lebuh Iya ke dikena ngelepaska kitai ari kuasa dosa. Dalam pelajar sekula Sabat kitai hari Satu iya nya baka ba sayap menawa. Baka ni kitai meda pengidup pelajar tu baka sayap menawa? Nyadi dalam pelajar tu orang Israel nya udah lama bendar teparuk ba pengidup orang Ejip. Ke besembahka engkeramba. Lalu pekara tu meh ngelenyauka penemu ke udah dikembuan sida ba pemanah enggau peneka Allah Taala. Bah, baka ni jalai Allah Taala mai sida pulai baru ngagai Iya? Dia Tuhan Allah Taala bisi ngayanka dua bengkah gambaran dikena kitai mandingka orang Israel ke dibai Tuhan Allah Taala ari menua Ejip. Kenu ku Tuhan Allah Taala dalam Ulang Adat 32 enggau pia mega Hosea 1 ayat 11 bagi 1. Dalam Ulang Adat bisi madah iya ke tetemuka sida nyau segau-segau di menua puang. Menua puang ti balat dipuputka ribut, lalu ngelindung sida, ngibun sida, nyaga sida laban Iya balat rinduka sida iya. Baka nya mega, baka menaur ti ngajar anak iya terebai. Enti kitai meda burung menaur, sarang iya tinggi. Lalu lebuh maya iya tadi ngelatih anak iya, iya selalu mai anak nya tadi lebuh maya iya ke ngelatih anak iya terebai, iya terebai tinggi ke langit kin. Udah nya iya lalu ngelepaska anak iya lalu terebai. Lebuh maya anak iya bedau ulih terebai, dia nya tadi delengkaka iya lalu iya tadi indai menaur lalu meda anak iya lalu ensayar ke baruh lalu nyambut anak iya ti ka labuh nya. Baka nya meh Tuhan iya ke enggau ungkup orang Israel. Iya baka burung menawa. Enda salah-salah lebuh maya orang Israel nya tusah, lebuh maya sida nyadi ulun lalu disambut iya bai ngagai tempat iya ke selamat. Nyadi lebuh kitai pia mega Hosea bagi 11 ayat 1. Lebuh orang Israel agi mit, Aku rindu lalu ngangauka anak Aku pansut ari menua Ejip. Orang Israel tu tadi enda salah di digambar Allah Taala diri baka anak mit. Nadai daya agi. Tang Tuhan bisi bisi mai perambu ngagai sida. Dalam Bukit Sinai mega Tuhan Allah Taala mai perambu penyelamat. Dalam Pemansut bagi 6 ayat 6 enggau 7, nya alai padahka orang Israel, Aku bejaku ngagai sida iya munyi tu, Aku tu Tuhan, Aku deka ngelepaska lalu nebus kita ari pengidup kita ti nyadi ulun orang Ejip. Aku deka ngedarka lengan Aku ti kering lalu ngukum orang Ejip lalu baka deka nebus kita. Aku deka nyaga kita nyadi nembiak Aku, lalu Aku deka nyadi Allah Taala kita. Kita deka nemu Aku endang Allah Taala kita, lebuh Aku ngelepaska kita ari pengidup kita ti nyadi ulun menua Ejip. Enti kita meda, Tuhan Allah Taala madah, Aku deka ngelepaska kita. Aku deka mai kita enggau jari Aku empu deka ngelepaska kita. Ukai orang bukai, tang Tuhan Allah Taala empu. Iya ti ka mai orang Israel nya tadi pansut ari menua Ejip. Sida ke iya ukai semina deka mai iya, tang sida nebus, nebus dosa sida. Jaku penebus tu tadi iya nya kitai nebus mayar rega. Rega nama utai ke ka ditebus kitai nya tadi mesti iya bisi rega iya. Lebuh maya kitai meretika ayat nya, kitai meda enggau silik. Ku iya, Aku tu. Nya reti nya Tuhan mandangka Iya empu meh ti ka mai orang Israel nya. Pengawa pengelepas ungkup orang Israel nya ari pengidup ulun di menua Ejip enggau ruang bilik Noh diselamatka ari bah endang pengawa penyelamat ti besai iya ke udah diayanka Allah Taala lalu mandangka penelap sereta pengasih Tuhan ungkup mensia. Tuhan empu nebus sereta mayar rega semua utai tusah kitai. Sempekat ba Bukit Sinai nya tadi ku iya bisi pansut, bisi utai ke pedah kitai enda peda kitai dalam sempekat ba Sinai. Nombor satu iya nya Tuhan Allah Taala ngelepaska kitai ari pengidup ke nyadi ulun orang Israel. Penumbuh sempekat iya nya saut sida orang ku iya orang Israel nya kami deka ngintu pesan nuan. Nama-nama aja pesan. Lalu sempekat nya tadi madahka iya nya nirika rumah sembahyang. Reti nya, iya nya Tuhan Allah Taala ngayanka ngagai orang Israel iya deka meruan enggau sida iya belama-lama iya. Tiap kali orang Israel meda semua semaya nya, sempekat nya, iya nya gerija Tuhan Allah Taala bisi duduk enggau sida iya ba menua puang. Reti nya Tuhan Allah Taala endang ngayanka pengidup iya ngagai orang Israel. Taja Allah Taala udah nebus orang Israel nyadi ulun di menua Ejip, Iya dekaka sida nemu lebih dalam reti penebus. Laban reti penebus tu ukai semuti sida lepas ari ulun di menua Ejip. Iya nebus sida ari orang dosa laban tu meh pengulun sida ti bendar, lalu tu semaya ulih nyadika piring genselan ke digaga Messiah. Iya ke diajar ngagai sida atur pengawa enggau jelu-jelu dibunuh dalam Rumah Sembiang. Iya nya Allah Taala mandangka ngagai sida iya perambu penembus ke digaga Tuhan Yesus. Anya pe perambu iya ke gaga Tuhan Allah Taala sempekat ba menua Sinai. Sempekat nya mega iya nya Allah Taala ngaga iya Allah Taala enggau orang Israel sempekat nya digaga. Sempekat nya deka nyelamatka kitai iya nya ku iya dalam Pemansut 19 ku iya lima, Nya alai kita enda deka ngasika Aku lalu nitihka sempekat kita Aku, kita deka nyadi anembiak Aku ke dipilihka semua bansa lalu semua dunya tu endang enggi Aku. Kita deka nyadi bansa ke diserah ngagai Aku nyadi perintah imam, bansa ti kudus, iya deka nya meh leka jaku ke disebut kitai ungkup orang Israel. Dalam ayat tu kitai meda iya nya Tuhan Allah Taala endang beamai-amai ngaga sempekat tu ungkup orang Israel ke mega sempekat nya digaga Tuhan Allah Taala enggau kitai kemaya hari tu. Iya nya Tuhan Allah Taala deka enggau kitai. Sempekat nya ukai ungkup orang Israel tang sempekat nya mega tau diambi kitai nyadika pelajar kitai. Iya nya Tuhan Allah Taala besemaya iya nya kitai tau nyadi nembiak Allah Taala dalam dunya tu. Ari sempekat ari sempekat ke digaga Tuhan Allah Taala enggau kitai iya nya Iya ukai semina nebus kitai. Iya ngapuska dosa kitai. Ari nya kitai patut iya lantang laban semaya Tuhan Allah Taala iya nya Aku deka nuchi kita ari semua dosa lalu ngelepaska kita ari sempekat iya nya pengulun dosa iya ke bisi mangka kitai. Nyadi Tuhan Allah Taala deka ngelepaska kitai ari ulun dosa ngagai ulun pengelepas nyadi anak Iya, nembiak Iya dalam dunya tu. Lalu dalam Pemansut 19 ayat 8, Semua orang Israel lalu nyaut sama sereta, ku sida, Kami deka ngereja semua utai ke udah disebut tuhan. Ngambika semua kitai ke pagi tu mega nitihka semaya iya ke udah diengkahka dalam bup iya, kami deka ngereja semua utai ti udah disebut Tuhan. Ngambika Tuhan ulih merekat semua kitai ari timpuh iya ke pandak tu, iya nya semaya Tuhan Allah Taala deka merekatka kitai lalu deka meri pengering enggau kitai. Aram kitai besampi. Tuhan Apai kami ke diau dalam menua seruga, terima kasih berekat pelajar sekula Sabat tu ngambika semaya nya Tuhan tau dikingat tau dikamaika kami, iya nya kami deka ninga nama utai leka jaku Tuhan iya ke ngasuh mai kami ngagai jalai selamat. Kami minta semua tu dalam nama Tuhan Yesus sama kami. Amin. Amen. Terima kasih. Remember the Sabbath to keep it holy. Honor the day that our Lord commands us to cease our toiling, and we obey, that we may know Him and learn His patient ways, keeping the Sabbath holy in all our days. Selamat Hari Sabat serta bertemu baru kitai dalam sesi kebaktian kedua. Sebedau kitai deka ninga ke khutbah iya ke dikenataika Pastor Jogery Gelu, kitai deka bersampi ungkup pemeri enggau pepuluhan iya ke diiring Pastor Austin Tayo. Aram aku ngiring kita dalam sampi kitai pagi tu. Ya Petara Apai kami ti betakhta dalam kerajaan syurga. Puji atas nama Nuan Tuhan ti dikemesaika, dikerinduka, dipuji kami. Laban Nuan pun semua utai dalam dunya tu bai di syurga mega Tuhan. Jadi ke pagi tu Tuhan, sebedau kami manjaika sampi kami, kami mohon Nuan ngagai Nuan Tuhan. Minta pengampunan, minta kasih ari Nuan Tuhan. Ngampun mih penyalah ti digaga kami. Laban Nuan Petara ti idup. Nuan Petara ti nentuka pengidup kami. Nuan mega Tuhan ulih ngaduka pengidup kami nyadika menyana Tuhan. Nyadika pagi tu Tuhan, kami datai nyembah Nuan enggau hati kami ke sempurna ba mua Nuan Tuhan, iya nya kami datai nyembah Nuan Tuhan mai persembahan enggau perpuluhan kami. Awakka perpuluhan enggau persembahan tu Tuhan bantu pengawa Nuan dalam dunya tu. Awakka perpuluhan enggau penyembahan penyembah tu Tuhan mega. Iya nya ngingatka kami betapa penting beguna kami nyerah pengidup kami ngagai Nuan. Awakka mega Nuan Tuhan ulih berekatka pengidup kami. Laban enti kami Tuhan datai enggau Nuan enggau persembahan enggau perpuluhan tu, dia Nuan berjanji dalam buku Melakai, Nuan ka buka pintu syurga awakka Nuan nuang berkat dalam pengidup kami Tuhan. Ukai nya aja, tang tuju kami Tuhan iya nya bantu orang bukai ke suntuk ke perlu lebih agi dalam pengabar Injil jako Nuan tu di serata dunya tu Tuhan. Laban Nuan madah kami harus bekongsi enggau orang bukai melalui chara penyampan ataupun melalui perpuluhan enggau persembahan kami Tuhan. Jadi meh peneka Nuan dalam pengidup kami. Mayuh utai perlu kami Tuhan tang Nuan nemu pagi tu. Laban semua tu kami serah alam nama Yesus Kristus sebagai Juruselamat kami. Amin. Selamat Hari Sabat ngagai menyadi alam Tuhan. Terima kasih laban kitai pagi tu ulih datai ulih ngenataika diri lalu ninga jaku lalau jaku tangkan ari Allah Taala ke pagi tu. Menyadi alam Tuhan, pengarap sigi siti utai iya ke beguna amat ba alam pengidup kitai. Laban nama kebuah? Laban pengarap tu mih utai ke nyelamat bala kita enggau aku. Reti iya nya pengarap tu main peranan iya ke siti besai amat ungkup kitai. Reti iya ba alam pengidup kitai pechaya. Nama kebuah kitai pechaya? Laban kitai pechaya ke utai ke mai kitai bulih pengidup ti meruan. Ari ni nya tadi? Iya nya pengarap ke Allah Taala tauka ke Jesus empu. Ba menyadi alam Tuhan, kaul kitai enggau Allah Taala enda tau enda bisi. Lebih agi ba pengarap. Laban nama kebuah aku nyebut munyi nya? Laban pengarap tu meh siti utai ke enda tau enda bisi ba alam pengidup kitai. Laban pengarap tu meh utai ke nyelamat di enggau aku ke pagi tu. Laban enti kitai nadai pengarap, kitai tu nadai bulih utai nadai bulih pengidup ti meruan ba dunya lebih agi ba menua serega. Amat pen kitai bulih reta tengkira, amat pen kitai bulih kaul ti manah. Tang, enti kitai nadai pengarap, reti iya nya kaul kitai enggau Allah Taala kurang ba segi rohani pendiau kitai. Amat pen bala menyadi alam Tuhan kitai bisi pengarap, iya nya ulih nyelamatka kitai, tang kitai enda tau enda ga senurutka jaku Allah Taala. Nama kebuah kitai senurutka jaku Allah Taala? Laban ari jaku Allah Taala meh meransang bala kita enggau aku ke sehari tu. Ari pengarap tu, ari kitai ulih selamat, ari kitai senurutka jaku Allah Taala, iya nya mai kitai mansang agi ba pengidup kaul kitai enggau Allah Taala. Tang amat iya baka nya bala menyadi alam Tuhan, Nyamai kitai bejaku, nyamai kitai berandau tang utai tu pedih dikerejaka kitai. Ari ni kitai nemu? Laban utai tu ukai semina jaku aja, ukai semina kitai madah ngagai orang aja. Tang kitai enda tau enda nama? Ngamalka utai tu. Aa ngerejaka pengawa tu tadi ngambika kitai bulih berekat maika kitai nyadi penampak ngagai ngagai orang bukai. Bala menyadi alam Tuhan, enti kitai meda semaya Allah Taala ngagai Abraham, semaya Allah Taala ngagai anak uchu iya, iya nya Isak enggau Yakop empu. Enti kitai meda bekeni pengawa iya ke Allah Taala maya iya ngangau Abraham enggau bala anak iya empu. Bisi iya nama nya ku kitai nya tu tadi pengarap bala sida nya surut enda. Enti kitai meda Abraham maya iya pansut ari menua Kasdim, menua Ur nya tu tadi, Abraham tu anang kitai ngira iya nya orang ke seranta. Iya nya orang ke kaya raya, orang ke bisi reta tengkira. Laban kitai nemu iya nya bulih, aa bulih reta tengkira laban nama kebuah? Kuli aja iya ke dibai iya enggau iya nya tu tadi ngerimpah ari Lot empu berapa iku kuli iya nya. Reti iya Abraham tu orang ke kaya. Tang nama kebuah iya senurut ke Allah Taala? Nama kebuah iya bisi pengarap ba Allah Taala? Laban iya bisi nama? Pengarap ba utai ke baru. Laban pengarap tu tadi iya nya pengarap laban Allah Taala ngangau iya pansut ari menua Kasdim. Ha? Ka ngenataika diri ke menua iya ke disemaya Allah Taala. Tang amat pen iya baka nya, ukai semina Abraham tu tadi bisi pengarap. Tang iya tu tadi keran iya ke semak enggau Allah Taala. Ha? Allah Taala iya ke engkebang langit enggau dunya. Nya alai bala menyadi alam Tuhan maya Abraham tu tadi diau ba menua Kanaan iya tu tadi sepanjai beberapa tahun iya dia. Allah Taala minta Abraham, Allah Taala minta anak Abraham, uchu Abraham, awakka bala sida nya nama? Bisi kaul ti manah. Bisi utai ke nyerakup bala sida nya ba alam pengidup iya empu. Serakup ke baka ni baka nya? Iya nya pengarap iya ke ba Allah Taala ba alam pengidup. Bala menyadi alam Tuhan, enti kitai meda ba Penyanggup lama enggau penyanggup baru bisi beda iya mimit. Laban ba penyanggup lama enti kitai meda dia, keselamatan ba penyanggup lama iya nya utai ke dikereja bala sida. Utai ke disenurut bala sida nya. Allah Taala minta enti kitai bedosa, enti kitai ka nama tu tadi ka ngampun penyalah dosa kitai, kita enda tau enda begenselanka Jelu iya ke baka chapi, baka bedus, baka kambin, ungkup kitai nama? Ngampunka penyalah dosa kitai. Tang enti kitai ba penyanggup baru, bisi bida. Laban nama kebuah? Laban kitai nadai begunaka jelu babas. Kitai nadai begunaka jelu baka kambin, baka chapi, baka baka bedus tu tadi. Ha? Laban nama kebuah? Laban Jesus udah mati ba kayu regang ungkup bala kitai semua. Reti iya nya, keselamatan kitai iya nya ba tangan kitai empu. Ukai iya ba tangan orang bukai, laban Jesus udah mati ba kayu salib ungkup kita enggau aku. Nya alai bala menyadi alam Tuhan, Paul madah ngagai kitai ba penyanggup baru. Laban nama kebuah laban Paul madah amat pen maya bala sida Abraham suba. Bala sida nya nyemakka diri enggau Allah Taala maya bala sida nya dikangau nyadi nembiak Allah Taala bala sida nya nama? Enda tau enda disunatka barang iya empu. Reti iya nya kulit iya empu. Tang ba penyanggup baru Paul madah ukai baka nya agi. Nama kebuah ko Rasul Paul? Rasul Paul madah, kitai enda di enda disunatke ngena nama? Ba alam ati kitai. Reti iya bala menyadi alam Tuhan, bekeni kaul kita enggau aku. Bekeni kaul kitai enggau Allah Taala ba alam pengidup kitai. Nya alai enda tau enda kitai enda tau enda bulih nama? Bulih pengidup ti meruan ari ari Allah Taala. Laban nama kebuah Bup Kudus madah ngagai kitai? Rasul Paul madah ngagai kitai, kitai enda tau enda nama? Enda tau enda setia ba alam pengidup kitai. Ukai setia semina diatu aja, tang setia kitai ari diatu datai dudi hari ila, datai pengujung seput kitai padam ba dunya tu. Enti chunto iya kitai meda maya Allah Taala ngangauka Nabi Musa, Moses ko kitai nya. Moses iya nya orang ke taluk ba Allah Taala. Datai iya mati ba Bukit Nebo, dikangau Allah Taala dia. Nya alai bala menyadi alam Tuhan, enti kitai meda ba buku Pemungkal neh, Pemungkal bagi 12 ayat 3. Enti kitai meda dia, iya nya Allah Taala ngangauka Abraham. Iya nya ba buku Pemungkal bagi 12 ayat 3. Nama kebuah iya dia? Aku deka merekatka nuan. Enti orang merekatka nuan, aku deka merekat bala sida nya. Tang enti bala sida nya nama tu tadi ngutukka nuan, aku deka ngutukka bala sida nya mega. Reti iya nya Allah Taala tu tadi iya nya besai rempak. Penyinu penyayau Iya ngagai kitai. Ba bala menyadi alam Tuhan, iya nya pemilih bala kita enggau aku ke pagi tu. Iya nya kitai enda tau enda milih mutuska runding penemu kitai siapa ke dipilih kitai ba alam pengidup kitai. Ukai semina kitai milih aja, tang kitai enda tau enda nyerahka pengidup kitai. Laban Allah Taala udah ngangau, laban kitai udah bisi pengarap, laban kitai udah senurutka Allah Taala, tang diatu kitai enda tau enda nama? Nyerahka pengidup kitai ngagai ngagai Allah Taala. Ukai sehari dua aja, tang kitai enda tau enda nyerahka pengidup kitai ngagai Allah Taala sepenuh ba alam pengidup kitai. Ukai sehari dua aja datai seput kitai padam ba ba dunya tu. Nya alai bala menyadi alam Tuhan, penyanggup lama madah ngagai kitai iya nya kaul bala sida nabi bala anak Allah Taala maya nya chukup manah. Amat pen bisi pemedis penusah tang bala sida nya ngenataika diri nangka ulih mai ke nama? Mai ke piring bala sida nya ngagai Allah Taala. Piring nama nya? Iya nya ari chapi, ari bedus, ari kambin tu tadi nyadika genselan ke dosa bala sida nya. Tang baka ku aku nya tadi, maya kitai ba bab iya ke diatu, iya nya maya diatu kitai nadai begunaka piring nya agi. Laban nama kebuah? Laban Jesus udah mati ba kayu regang ungkup kita enggau aku. Bah, enti baka nya, siapa Jesus ba mua kita enggau aku? Iya nya ukai mensia biasa. Iya nya ukai nabi aja, tang iya nya meh Juruselamat kita enggau aku. Bala menyadi alam Tuhan, enti Abraham ngambika utai tu serius ba alam pengidup iya, Enti Abraham amat iya nya disemayaka Allah Taala, amat iya nadai meda uchu ichit iya turun iya tu tadi baka pasir ba tebing tasik tauka baka bintang ba langit. Tang diatu kitai meda, kitai tu meh uchu Abraham iya ke disemaya Allah Taala. Laban nama kitai kebuah kitai ngaku? Laban kitai ngaku nyadi uchu ke Abraham laban kitai bisi pengarap ba Allah Taala. Laban tu meh semaya Allah Taala iya ke diberi iya ngagai kitai. Reti iya kitai enda tau enda bisi nama? Bisi pengarap kitai enda tau enda mai pengarap kitai tu bekereja ba alam pengidup kitai. Bala menyadi alam Tuhan, awakka kitai mansang ba pengarap. Awakka kitai bulih pengidup ti meruan. Nya alai aku pechaya. Ke bala kitai iya ke pagi tu bulih berkat ari Allah Taala. Hari ni laban kitai tu tadi enti bekenya Allah Taala ngiring Abraham, aku arap ga aku pechaya Allah Taala pen ngiring kitai, ngelindung kitai, nyaga kitai. Awakka kitai tu tadi selamat ba alam pengidup kitai. Tang ukai semina nya aja tang kitai enda tau enda senurut ba alam pengidup kitai. Senurut ngagai siapa? Senurut ngagai Allah Taala. Ari ni kitai bulih panduan nya tu tadi? Ari Bup Kudus. Laban ba Bup Kudus tu meh semua utai iya ke ulih mai pengidup ti meruan. Ari Bup Kudus tu meh awakka kaul kitai manah enggau Allah Taala, awakka kitai bulih berekat ari Allah Taala ba alam pengidup kitai. Bala menyadi alam Tuhan, jaku ke pengujung iya ungkup kitai ke pagi tu. Awakka kitai sama-sama ngambi Allah Taala nyadika Allah Taala kitai. Awakka kitai tu menyadi alam Tuhan sama-sama ngengkahka Jesus ba alam pengidup kitai. Awakka kitai sama-sama nyadi nembiak ti manah lalu bulih berekat ari Allah Taala ba alam pengidup kitai. Serga menua ya ke mana Nadai lelah nadai tusah Endur rindu ngau begaga Ku kran diau ba menua serga Nganti, nganti anang bersungut Nganti, nganti anang nuan muchau Nganti, nganti, nganti ngau ati keliat Kitai selalu nanggung berat. Lebuh nyelamatka dunya. Nganti, nganti anang bersungut. Nganti, nganti anang bersucau. Nganti, nganti, nganti ngau ati keliat. Mansang aja anang surut. Taja pen bisi pengirau. Runding pikir udah sekut. Anang surut anang mucau. Nganti, nganti anang bersungut. Nganti, nganti anang nuan mucau. Nganti, nganti, nganti ngau ati keliat. Aram kitai besampi. Allah Taala Apai kami ba menua serega, terima kasih ke nuan laban nuan chukup manah ibuh ke kami. Awak ke jaku lalau jaku tangkan ke didinga kami nya tadi bulih berkat awak ke kami senurut awak ke kami pengarap kami kering agi enggau nuan ba dunya tu. Berkat ke bala menyadi kami ke ninga jaku lalau jaku tangkan tu Allah Taala. Terima kasih laban nuan Allah Taala. Terima kasih laban nuan udah ninga enggau mending sampi kami laban kami nyerah sampi tu alam nama Jesus Juruselamat kami. Amen. Terima kasih ngagai semua ti udah nitihka kebaktian online maya Sabat tu enggau ngarapka kitai bertemu baru ba ari enggau awak ke bukai. Tuhan merekatka kitai semua.